uThixo apha. Amen. Kanti kutsho yena uYesu. The glory you have given me ndibanika yona. Uyawuba powerless ba uzawulibala izinto ezithethwa ngomkwena uyekele. Uzawuba powerless. Amen. Ndithi uzawuba powerless. Ubulibele ukumamela omkwena babathi. Amen. Ndaweni yokumamela ulizwi. Hallelujah. Uba uthi. Amen. Amen. Nangichithe plus 15 years ngimamela abantu babathi. Ndiyekile ngoku. Ewe uhleli uthanda ungathandi. Uhleli uzoba nomuntu ommamelayo emhlabeni. Uhleli uzoba nomshumayelo ommamelayo uthanda ungathandi. Unomshumayelo kufuneka uimitate yena. That scriptural uthanda ungathandi. But yazi into uma uyi-imitate is his or her faith, full stop. Chole. Linganisa ukholo. That is why nangoku asingonyana nentombi kuAbraham ngoba singaba kwaAbraham. Hayi sizizwe ngokholo. Ngoba ngutata wethu nantoni na ngokholo. I-associate sons and daughters zikaPaul kwakungeyingabo ngoba bebengaba kwaPawulos. Babelandela ifaith. Yintoni yena ukholo? Uxhomekeka kuThixo. Xa ulandela umuntu ongaxhomekanga kuThixo jika. Amen. Funa omnye. Ngoba silandela abakholwayo. La dela maqhawe enzani na abangayazi insalela ke i-challenge. Uba uwazi aphi la maqhawe ngofunda Hebrews chapter 11 na ujonge nanka maqhawe. Xa unqena ke uhambe uyothenga incwadi enomlando wamaqhawe alapha eSouth Africa. Sinawo amaqhawe apha. Lona enzanga kuwo kodwa ke sinawo amaqhawe. Amen. Amen. Izinto ezazixhomekekile. Hayi ezizamanzi namafutha namakhandlela. Ndithethe into ezazixhomekekile. Akho umuntu ophole njengomuntu oxhomekekile. Amen. Yeah. Nami ke ndiyacela uba uyandilandela. Landela ifaith. Landela ifaith. Nansi into ezakunceda uba mna ndincedwa yiyo. Yiye yonke enye into ubuciko nentoni uziyeke. Landela ifaith. Uba uyayibona uba ifaith ayikho ungandithuki. Buza kuThixo ngokhona le faith likade lapha kulomuntu. Awuboni ngani ndiyayilahla ngoku. Buza uThixo uyabaza bakhe. Uyabaza bakhe. Subuze ebantwini, buza kuThixo. Glory. Bathandekayo kube kuhle kule weekend. Kube i-weekend enzima kum. Hallelujah. Bendiqala bendaqala kudala ukuba noloyiko kangaka. Amen. Wabe ngikona uba ndiyoyika kasiba ndizayichana nale nto endiyizisile. Amen. Andazi ke noba ndiyichanile noba andiyichananga nakwazi nina beniphulaphule. Amen. Kodwa kwelami icala for mna I'm satisfied for mna. Amen. Ndingangakwazi ukuyidlulisa imessage ngohlobo bekufanele ukuba ndiyidlulise ngalo
kodwa ndiyamthemba umoya wengcwele. Yebo. Yebo. Ndiyamthemba umoya wengcwele. Amen. Haleluya. Ndiyamthemba kakhulu. Andithi kunike baba so that ixesha lingadleki. Liphelile ke. Thuke sizawuvala. Sigoduke. Likuliphelile. Usaphunywa ngo4 Sunday. Zathi amen ezikholwayo. Hallelujah. All right, bazali mandibulele bo ngeke kaloku. Mandibulele ukuattenda kwenu. Amen. Amen. Mandibulele ukuattenda kwenu. Andithathi kancinane. uThixo anisikelele, uThixo andise ngenxa nje yoba nibekho nizomamela. Haleluya. Ngoba ngokulomhlangano bendisaqhubeka nokuleya nokubeka esiseko somusa kaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Ndiyakhumbula uba njengoba ndivela kude. Ndifuna lento endiyifumene namhlanje. Ndiyakhumbula vela kude. Ndiyakhumbula from 2005 sade sazoyifumana madoda. Amen. Haleluya. Ngoku ke bazalwane, I am satisfied. Challenge endinayo ngokwenkulu kukukhula elubabalweni nasekwazini Nkosi yethu Yesu Kristu enyandinayo. Amen. Ilento ndithi ke cela undenzele na uzenzele ifavor. Andishumayeleli umshumayelo bani, ndibetha kwilane yami. Amen. Yonke into endiyithethayo ndiselane kabani yami. Malibonke igama lenkosi. Yeah. So siyabulela kubukho benu bathandekayo. Siyabulela futhi iminikelo eniyinikeleyo ngokwahlukana. Amen. Kuye kwanikelwa kule conference hayi kancinci. Kunikelwe kule conference hayi kancinci. Hallelujah. Andizuyibala iminikelo kodwa ikho. Amen. Siyambonga kuThixo ngalonto. Sibonga abazalwane abasinike imoto zabo basizehlise sizinyuse. Amen. Siyabulela. uThixo andise ngokokuthanda kwakhe. Praise the Lord. Amandla enu eniwakhuphile kulungiselelwa le nkonzo ngeke sikwazi kalongo ngokungawabulela. uThixo akawadli amandla umuntu. Okwethu nje ukuthi enkosi bazalwane. Amen. Hallelujah. Yes. Ababe organizer enkosi. Abaphiwe kwi-administration babe ready. Abaphiwe kwezolawulo babe ready. Amen. Sizawusebenza ngoku. Amen. Into bangibanditsho kanje. Sifumene ivangeli ngoku. Masihleleke ke ngoku in every stripe of this church. Into endandiyonqena kakhulu ngoba ndandisazi bandisazingela kuba abantu bahleleke kuyo yonke into. Xa ufika kuleyo nayo nesize ngayo abekho. Eyona ke abanjani? Abekho. Ngoku ndiyakholwa uba sikhona kulesi size ngayo.
masihleleke ngokuwonke amagumbi okukhonza. Malibonge igama lenkosi. Ndamxelela unkosikazi Sincokola ndithi i-administration ayiyonto yomshumayeli. Sentsho umshumayeli. Hayi. I-administration naxa nifunda incwadi yezenzo zithe ezanto thina sale simapha etsaleni thina. Siqwalasele nje ukuthandaza, siqwalasele into izwi. Nina ke khethani phakathi. Abawusinceda. But ayithi ke ngokulonto suba nolwazi ngayo. Yazi bakwenzekani emagumbini onke. Amen. So ngokube ndithulile bendisazi prepare. Amen. Ngoba imessage ndiyifumene ndagqiba ngayo ndazi prepare kweli cala ke ngokulakwa admin. Kwenzela uba ndilayite ndingarojwa ngonjongo. Malibonge igama lenkosi. So wonke umuntu ozazi uba u-equipped ke kwelo cala ndicela eme ngenyawo. The train is not about now, it is. Glory. So izezo zinto nje bengicinga uba sibalulekile emandisibeke bathandekayo anduba ke ngondicela wonke umuntu ophethe iBhayibhile ayithathe. Kwabasezenzo ikhona indawo enjalo eBhayibhelini kwabasezenzo. Uba ufike kwinto ethi izenzo akuyiyo, ndifuna abasezenzo. Bazalwane Zenzo 20 yebangcwele. Amen. Yandihlupha into ningekho. Amen. Yandihlupha into ningekho. iBhayibhili ithi inkosi le ingumoya. Apho akhoyo umoya kukhona inkululeko. Ndaba nganiqalaza ayiboni le nkululeko. Ndaqonda ndingumuntu oyokuthi into ebiyenzeke nina ndizike nditsho ekulekini. Amen. Abangaqalaza ndaqonda hayi ingxaki ikulomuntu ome apha. Niyazi ingxaki kakhulu ibaphi? Iba kulomuntu ome apha. Ndim lo okulela libandla. Ndim. Kodwa ngoku I am happy and glad. Hallelujah. Happy. Wandenzela inceba uThixo madoda. All right, 2024. But abanye hayi ngeke ngo2025 ngeyakho le 2024. Ningeni mic 2024. Beku last year sifuna ushumayela ivesi lonyaka ophelile. Yes. Andikhathalela nanye yezi zinto. Yo. Kanjalo nobomi bam awobu andinqabe nabo ukuze ndilufeze uhambo lwam ngovuyo nolungiselelo endalwamkelayo enkosini uYesu lokuqononondisa indaba ezilungileyo zobabalo lukaThixo. Indaba ezilungileyo zantoni? Indaba ezilungileyo zobabalo lukaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Khawuthandaze ke mfana. Baba siyabulela Nkosi namhlanje. Usasidlisa izwi lakho. Siyabonga. Qhubeka ke Nkosi umsebenzise umntwana wakho. Baba somandla usibeka endaweni ephezulu. Siyabulela ngegama lika Yesu sisivulile inhliziyo zethu ukuthi uqhubeke Nkosi ugcwalise ngegama lika Yesu ngezwi lakho. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Well, amazing grace,
How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, thank God right now I'm found. I was blind, but now I see. Into endiyaziyo ngayo. Eba nithi lo muntu uyaxoka kanti yanandaba into endiyaziyo benikade ndingaboni. Hallelujah. Ngoku ndiyabona. Hallelujah. Into endiyaziyo mna bendilahlekile. Amen. Ngoku ndicholiwe. Into endiyaziyo mna ngokule microphone yandikhama. Nansi into endiyaziyo. Yandikhama le microphone. Yabona ke le ndiyayazi ke le yeza ke ngoku yayi. Hallelujah. Andifuni ukuphuma apha sendiyofuna ilonje senzisi. Ngoba lo ndikhanywe ngulapho utohleli pha. Kanti umqabela izandla nanto esinqayilile caba ezimisele kulo. Ungasipindela mama ndiqhubeke. Acts 20:24. Andikhathalele nanye yezi zinto. Hoyi. Kanjalo nobomi bam obu andinqabe nabo. Ukuze ndilufeze uhambo lwam ngovuyo. Nolungiselelo endalwamkelayo enkosini uYesu lokuqononondisa indaba ezilungileyo zobabalo lukaThixo. Hallelujah. Uyayiva iministry yalomfo. Uyayiva iministry Nkosi yami. Yazabe ndiqala nje ndibe ngumshumayeli nje, bendishumayela. Ukufundisa umuntu ubeke xa seyinisibe ndibone phambi. Ngangake ngicela imithandazo kancane. Nange ngiqhwithe nje njengeke bendishumayela ndiyotshona ndihlale phansi. Amen. I-ministry ulungiselelo luka Paulos. Lulungiselelo lobabalo lukaThixo. That is why uPaulos kuthiwa ngumpostile wobabalo. Hallelujah. Amen. Amen. Ndithi yilonto kuthiwa uPaulos ngumpostile wantoni wobabalo. Ndizothetha ke kafutshane, in fact andithethi, zonibalisela nje apha naphaya ndiniyeke nigoduke. Amen. Sesiphi steps sokugqibela kanye xa udecorate seso ke. Ndifuna ukunithi nje thwi nawe uphume uqonde ba u right. Uyabona? Amen. Yeah. Ngoba mna abazalwane ndi right. Hallelujah. Amen. Amen. Bengabe noma umfundisi ndingambethela izingakana nezandla ethi bengazikhwitsha nje futhi ndingaxensa nokuxensa. Qhaye ngokwabam bonke basezulwini bonke. Ndike ndayicula enye yomnye apha. Akekho. Amen. Nani. Ayibonge igama lenkosi. So, sizothetha ke bathandekayo ngobabalo, ngevangeli lobabalo likaThixo. Hallelujah. Into nobabalo. Glory. Amen. Ubabalo, yes. Bububele bukaThixo. Yeah. Inkonzo kuma 4 minus. All right. Ubabalo bububele bukaThixo. Izibele andithi basho tsawe zakho Nkosi ziwanele wonkusaba. Amen. So bububele bukaThixo. Ubabalo yintoni bathandeka? Ububele. Hey. Hey. And ndifike ekuqondeni ukuba eyona nto esindisa abantu esa abantu enguqukweni ayikokuba bahoriswe ngesiwoko kodwa ukuba afune sishunyayelwe sona and very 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 hot.
But not uba ubasabise. Ukusabisa abantu is not the ministry. So kuba impilo yakho ngoku uzoxa ushumela funeka abantu bathuthumele uze basindiswe ubungaministeri wena ndiwazi ubusenzani. Because according to my Bible ithanazi na ubabalo lukaThixo lulo lusabantu enguqukweni abantu baguqulwa kukuva obubele. Abantu basibona isibongo ungakanga uthethe ngaso basibona kuba kufike ububele. Alright, ubabalo kukulunga kukaThixo okunikwa abakholwayo. Njengangoku awuthenjwe isilungu, we are the righteousness of God. We don't only have, we don't only declared righteous. Abubalelwanga kuthi kuphela ubulungisa bukathi sibunikiwe. Ubabalo luncedo lukaMoya Oyingcwele. Amen. Intoni na? Luncedo lukaMoya Oyingcwele. Ungakhohlwa uba yonke lento yinto obungayifanelanga, ungayikhohlwa loo ndawo. Amen. Ubabalo kukusebenza kukaThixo enhliziyweni. That is why ungeke uyu-enjoy isono under the gospel of grace. Yeah. Ngeke ukwazi uyaxoka. Unless you have taken that glory into a license. That grace. Abanye ubabalo balenza license yobona. Ngenxa yokuthista scripture sithi scripture lokho sathi sono xa sanda nobabalo lwanda ngakumbi. So akunanda ba noba sona kangakanani ubabalo luzohanda ka ima phantsi lathi stop. Ithi iBhayibhile isono xa siyasanda ubabalo lwathi lona lwanda litsho at the entrance of Jesus Christ kulo mhlaba wafika uYesu. Wow, wafika uYesu. Wafika uYesu. Wafika uYesu. Glory be to Jesus. Nako ukwanda kwababalo kungena kwenkosi yoba. Hallelujah. When Jesus is here, when Jesus is there, isono has been stopped. Amen. Thetha ngegrace. Thetha ngobabalo. Kungena ukulunga kukaThixo, kungena into yokunyanyisa yonke into embi, ekuthandisa yonke into elungileyo. Igrace ayimsa umuntu esonweni. Sithini ke ngoko? Siqhubeke sihlale naye esonweni ukuze ubabalo lwande. Alusayi kwanda kaloku selukhona. Nakanye. Banamba bazala ndinika into ekukada wethu awudingi team yakho awudingi mshumayeli inawe inawe kwena sizwe lapha eSouth Africa othi ngihambise kanjani kahle endleleni kabani. Sithetha ngobabalo. Asisawukwazi ukuhlala esonweni. Why singeke sikwazi ukuhlala esonweni? It is because location yethu has been changed. Now we are in the spirit. Now we are in the grace. Now we are in Christ Jesus, where there is no sin. Sithetha ngobabalo.
iyanhlanyisa lena kusebenza kukaThixo enhlizweni. Hence bendithe phila ngokusuka enhlizweni because igrace isebenza. Phila yekele phila ngokusuka. Live from your heart because that's where grace operates. Awusugadwa nangomakhelwane, awusugadwa na-leadership, awusugadwa nasiphiye zakho ngoba unento ehamba nawe ekwenzisa kakuhle. Hallelujah. Yes, Ungayinqabi lento ehlala phansi enhlizweni yakho. Wabatsho nje baze bathi kunento elapha, kunento emanithi, kunento emanithi. Yena ungayideleli. That is the grace of God. That is the Holy Spirit in action. Ngoba uzahamba udikwe ngabazalwane. Benoma bekuhleba bethetha ngawe uzawudikwa. But akakuhlebi lo, unyenyeza kahle. Unyenyeza kahle. Unyenyeza ekukhuza, ukukhuza ngothando. Ekululeke ubhedile up to no decimal point. Akathi unguSathane, akathi uyinja, akathi ungutsotsi. Uthi emntanami buya. Uthi buya. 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 The grace of God. Uthi uPaulos ke ubizelwe lonto inkonzo yobabalo lukaThixo. Indaba ezilungileyo zobabalo lukaThixo. Ngenye imini bayaphazama bamamela ndenzela konke ndinidipise. Ngenye imini bayaphazama bamamela uPaulos eshumayela. Bacimba xa ishumayela ngoba ubabalo luninzi apha phandle nditsho kule indlu yethu. Xa ndithi indlu yethu nditsho nsindisweni andiyazi enye indlu. Kule luninzi ubabalo lukhazwa ngendlela ezahlukahlukeneyo. But umuntu olushumayela ngqo kulilo. Uyazi kwenzeka ntoni sisi? Kuba ne-questions ebantwini. What do you mean ke ngoku uchaza uba siyona? Yena once kune-question enjalo umamela umuntu oshumayela ubabalo uvinga lo muntu usinika ilicense yokho yona. Hallelujah. Yazi uba kuchaza lona kakuhle ngoba indlela elula ngayo kuba ngathi into enganakanga kwanto. Don't put Romans 8. No, Romans, but Romans 3 verse 8. Ubabathi xa bemamela uPaulos eshumayela. Yini na ukuba singabi sesisithi ngoko ke sinyeliswayo, ngoko ke abathile bathi sithi thina masenze okubi ukuze kuvele okulungileyo. Hallelujah. Bathi njalo mntayishumayela uPaulos bathi uthetha ukuthina lo muntu aba bantu bathetha ukuthi masenze okubi ukuze kuvele okulungileyo. Baphithwe into eshunyelwa nguPaulos. Utheni nalo muntu? Because inqaba into abahlangane kanje abazalwane kungatshiwo uba sizoni. Because ucinga ba wena uzawusindiswa xa ukhunjuzwa uthukwa ngento engeyiyo. Yena kwi-youth service nje abanye bayazi kwi-youth camps, kwi-youth conferences into eshunyelwa kakuhle ububi bomuntu omtsha ebandleni. Thinking xa ushumayela ngobubi bomuntu osindiswe then uzawuba right ke ngoku. Hayi angena nentifu mhlawumbe isokole kangako nina.
Nasi. Yabona wena Satan ebandleni kumuntu omnje. Kuthi uSatan uqobo lwakhe. Ngiyaphazama kodwa kuthi uSatan. Kana nje basiye enkonzweni abantu abatsha siyoyimbiwa ngoku. Kuthethwa yonke lento esadilivwa kuyo. Amen. Yonke lento umuntu omtsha akhululwa kuyo uzabe lapho. Ndaweni yoba ke ngoku anikwe isizathu sokuhlala lapho ulokwe sothuswa ngento asuke kuyo as if isanamathele apha kuyo. Praise the Lord. Yes. Abantu abaninzi bayoyika igrace. Thina le abantu abaninzi abashumayelayo bayayoyika igrace. Baphethelisa to opt for the law. Baphethelisa umthetho because bacinga uba xa beninika imithetho then bazawukwazi uba ne-control kuni. Kanti uthi uPaulos, do not lord it over. Sanuba zinkosi phezu kwamabandla kodwa yibani ngabelusi. Bemisa umthetho nje ngoba abafuni abantu baphilele uThixo, funeka baphilele bona. Tungaligcina kanjani ibandla? Akho nomnye umthetho, akho nenye into ekuthiwa mayenziwe noma ngenziwe. UYesu came to fulfill that. Asisenzi ngoku siyakholwa. Asakho nto senza ufuna ukwenza, just believe and kulapho uzawufa kakuhle khona. Hey, le nto ekuthiwa ukukholwa ingomdlalo. Just believe. Benithe sivale emalanga enzele emalanga ngizoshumela just believe. Andihluleke ngosawudibana nemalanga no just believe. Kona izinto azihamba thina. Hambani. Akulandela ngefoni just believe akongxaki. Chungake. Amen. Ukuyive ingqondo yakho ithi kaloku ndandingenziwa njalo. Ithi inhliziyo yakho kaloku sewatshintshwa. Zohamba ngempilo. Ngoba igude ingqondo ukukhumbuza isidumbu. Good. Kufuneka ingqondo uthi bow down and worship him. Kufuneka uyithi nje ingqondo, kufuneka uyithi nje. Kufuneka uyithi umsebenzi wakho daily ingqondo mayithi. Make siyeke iscripture sizithethele. John chapter 1 uthi verse 17. Ndiyacinga uba foundation uzogijima noba awukhili maphepha wena uyacofa. John chapter 1 verse 16 and 17. Yabona ngigawula ndiwahuqa ke. Enzalisekweni yakhe thina sonke samkela kwa ubabalo phezu kobabalo ngokuba umthetho wawiswa ngoMoses. Lwabakho lona ubabalo nenyaniso ngoYesu Kristu. Andivanga nabazana bevanga phinda. Enzalisekweni yakhe thina sonke samkela kwa ubabalo phezu kobabalo ngokuba umthetho wawiswa ngoMoses. Lwabakho lona ubabalo nenyaniso ngoYesu Kristu. Akhonto esiyamkele ngokwekota yakhe, for of his fullness we have received grace. Akuntwana kaThixo sisiboye lapha kuwe, uThixo lapha kuwe ngokuphelela. Amen. Akuthixo ozomlanda phezulu, akuthixo ozomlanda ezantsi, awuzomlanda phi ukuwe in his fullness. Ndithetha uThixo, andithethi omnye umuntu. Kuthiwa ke ngokulonzaliseko yakhe savele samkeliswa ubabalo phezu kobabalo. Uyabona ke ngokula point ifuna iconference iqhubeke. Sawudibana ngo10 kusasa kule point. Dino kuya. Ngoba umthetho the law. Umthetho
weza ngabani? NgoMoses. Kodwa nazi nobukodwa ngu-and kwaye hayi nguye kodwa ngu-and kwaye ntoni? Kwaye inyaniso, grace and truth were realized through Jesus Christ. Ngeke kuyesu ufumane lo. Kuyesu kodwa uYesu wazalelwa emthethweni, waphila impilo yasemthethweni, wa-excela because he was our representative. Wenza lento besingeke sikwazi ukuyenza because besingeke sibe ngabahlobo bukaThixo kungekho umuntu osimeleyo senze lento uThixo athe masiyenze ngokupheleleyo, and Jesus did it all for us. Njengoba ndisatsho, kwi-constitution yalapha there are rules, there are laws and regulations for government, not for believers. Government akazinto ngagrace kasethi izapha ndikubona ubu-right in akanaxesha alala grace ugovernment usebenza ngomthetho. Ubabalo nenyaniso lwaqondakala, sakwazi uliqonda ngabani na? KuYesu Kristu. Msiya, Efeses 2 verse 8 and 9. Nasazi ezi verses funa uzikrwela nje. Ephesians 2. Akuphumi misebenzini hleze kubekho bani uqhayisayo. Verse 8 and 9. Kuba nisindiswe ngokubabalwa nangalo ukholo, nako oko kungaphumi kuni, kusisipho sikaThixo. Hallelujah. Grace and faith is the gift of God. Amen. Hallelujah. Akukho into kungeyakho. Hey, hallelujah. Ndithi akukho into kungeyakho. Yeah. Thank you. Thank you. Can't see where Senga Bakutwa. Mabeko ni microphone la pamoja ndia kai. Mabeko ni microphone. Adilo na yakafuna ukuzoyilanda. Naye ngoba lo wacela ukunikwa, wanikwa igrace, wanikwa ifaith, ufuna ukunikwa imic. Ukusindiswa kuze ngobabalo. Ubabalo luze nomsindisi. Titus 2 verse 11 and 12. The gospel of the grace of God. The gospel of the grace of God. Kuba lubonakele kubantu bonke ubabalo lukaThixo. Hey! Lulosindisayo. Ifa noba senthi hey uthanda izumamela wena ndiyafunda apha.
into endiyenza ndiyafunda. Umuntu oshumana washumayela. Lutheni thiyo lubonakele. Ubabalo lubonakele. Hallelujah. Titus chapter 2 verse 11 and 12. Ubabalo lubonakele. Hey! Hallelujah! Ubabalo lubonakele. Ebantwini bonke. Lulo lusindisa. Hallelujah. Saved by grace. Hallelujah. Saved by grace. Saved by grace. Saved by grace. But lubonakele bukala. Ayinto esivumile. Lubonakele kubantu bonke. Ubabalo lulo lusindisayo. Andazi. Ngicela unigweke. Ngicela unigweke. Ndinigweke. Asisindiswanga ngokufa kukaYesu. Hayi. Phaya ekufeni kukaYesu sixolelwe. Phaya eCalvary senzelwe ikhaya. Kukuwe ke uba uyagoduka na. eCalvary phaya eGolgotha senzelwa ikhaya. Kwavulwa indlela ngegazi elophayo senzelwa ikhaya. Kukuwe nabo uyayithatha nale ndlela ugoduka. That is the work of the cross of Christ, is to open the way. The cross of Christ is where the new covenant begins. Hallelujah. In New Testament iqale eCalvary, iqale emnqamlezweni, kodwa uqale kuvula indlela uba come. Hallelujah. Why come? Because you are forgiven. Come and receive your forgiveness. But your salvation is in the resurrection. Sindiswe ngobomi bakhe, not ngokufa kwakhe. Sindiswe ngobomi bakhe, hayi ngokufa kwakhe. But into ebamba sisindiswe kungoba walihlawula ityala lethu. Upusipho Makhabane madoda, walihlawula ityala lethu. Now he is able to save to the uttermost. To the uttermost. Everyone who comes to him, and he is able to save that person forever. Now Yesu esindisa, ukusindisa ngonaphakade. There is no way apho kuthi Yesu uyayeka ukusindisa. Xa sowusindisiwe, it's done. Okay, I need to call, all right. That is why a city. Bow. Bongo nige bon. Akho nomma. Hallelujah. Akho nomma. Nokubahlutha isandisa. Ngaphuma xa ufuna. But Jesus won't allow anyone, won't allow anything to take you out. Kodwa umfundisi angakuyeka, but not Jesus, because umfundisi akakufelanga eCalvary. Umfundisi akalihlawulanga ityala lakho. Abazali bakuyini abalihlawulanga ityala lakho. But Jesus will never give up on you. Hallelujah. Lubonakele. Lubonakele. Thina sake saya esikhonsathini. Kwakuthi inceba yavela eGolgotha. Hallelujah. Ungasindiswanga kodwa ibone indoda elengapha. Malibonke igama lenkosi. Lubona hayi ngeke masishumayeleni kwinkonzo yaMonday. Uthi qhubeka. Lusiqeqesha ukuze sithi sikuncama ukungahloneli Thixo. Yeah. Nokukhanuka okukokwehlabathi. Yeah. Sihlale ngokunesidima nangokubulungisa nangokuhlonela uThixo kweli phakade langoku. Not kwelizayo. Kwelizayo no. Kweli. Yes.
Yes. Kweliphi phakathi? Ubabalo alusindisi kuphela. Awuvele ube saved then done. Xa ugqiba ukusindiswa ufaka enye igiya ubabalo lukufundisa. Hey, hallelujah, hallelujah, Lukufundisa ukuthi no esonweni, yes ebulungiseni. Every time, every day, the grace is teaching. Iyafundisa, yalele into ayikhona kuyo, ifumele yiyo. Uphike lo jayi lubabalo hayi. Nanda grace. Nanda noma ndikonanga na. That is another grace. Athetha ngayo. Oluze noYesu. Luthi yonke into engavumelani noThixo. Nqaba. Yeah. Amen. Akukho law ethi. Akukho law apha ethi asizenze izinto. Angeke man. Angeke. Ngikho umthetho othi asizenze izinto ezithile. Senze izinto ezithile. But lubabalo esisindiswe ngalo. Oluthi no. Yes. Lufundisa mina ndindoda abantu bengekho. Kudibane enkonzweni ke boy. Kudibane pha izinto zobabalo zodwa. Hayi ngiyakuxelela. Ungeva nomshefo nethi washo umlilo. Ngoba ngokudibene ngokwezobabalo zodwa. Khuma into asesiphalemo shakethala. Khuma into asesifulini kuphela. Akekho othi do you know the Lord? Ithi akasekunjalo akekho uzawufundisa omnye uba yazi inkosi ngoba ndime enzabe ndibafundisa. Hayi. Sihlali sizobakhona i-Bible studies to study the word, but kukhona izinto ngeke uzifundiswe ndini. Because andikho enhlizweni yakho, andiyazi life yakho xa ungekho ekhaya kwami, kodwa noseceleni eduze nawe obheka njalo ukuhamba kwakho uyeke lowo. Ngoba seKorinte besibini chapter 12 verse 9. Ngoba seKorinte besibini chapter 12 verse 9. Ndimusana usenqolo ba. Chamatha bantshintshe ndaba. Themka. Hallelujah. Amen. Ithe yona kum. Hayibo. Ubabalo lwam lukwanele. Kuba amandla am azalisekiswa ekuswelekeni kwamandla. Ngenxa yokubana ndifuna ukuthetha iBhayibhile. Unguvesi bani umfunda ngo12 verse 9. Uzawuqala phi ngokuvesi 7 mhlawumbe? Khawujonge. Kwathi ukuze ndingaziphakamisi. Kwathi ukuze ndingaziphakamisi. Hayibo. Ngokungaphezulu ngenxa yezikhilelo eziyincamisa. Ndanikwa uviko enyameni. Isithunywa sikaSathane. Hayibo, Iman. Hayi ngeke ayikho lento etsho leBhayibheli. Umfundisi omakayitsho lona. Yonke into kaSathane apha ufuna iphume ihambe. Thina ufuna sihlale sisonke sihealthy sisempilweni. Kuze kucaba sisindisiwe. Sonke ufuna sibe rich kuze kucaba sisindisiwe. Thi umfundisi wami. Because poverty is sign yoba ulawula nguSathane. Niyazazi usento endizithethayo abantu ndimntu wazi lento. Kucaba ke ngoku abangathathi intweni. They are condemned already. Because bayaba njeba ndiswele nje nguSathane. And uSathane akafuneki apha uThixo uzele uba sibe rich, uThixo bazele uba sibe healthy. Andazi lo Thixo ufuna sibe healthy sonke. Ngowuphi lothi abagulayo babekela izandla. Ndifuna ukubonisa umuncu bepulpit.
sometimes ubumuncu sournessnesses umuncu bepulpit sonke kumele sibe rich. Ayikho babe kumele imoto ezintathu apha phandle negwala imoto apha kuba sihamba noThixo. Ngophi lo Thixo wantothi nabele amahlwempu ngophi ke ngokulowo akuphinde kwabelwane na xa ke ngokuthi kwesibizelo basibe rich sonke sobela ngantoni sawuchikiselana ngokwabelana mosabo awuthi le suit yakho namhlanje siyabelana siyachikiselana umuncu epulpit sometimes ndisuka kubo. Ukhohlwa nje kwi-New Year ndifaka uSathane impama kweyesi. Hlaba impama uSathane. Ongekho sisibonke ngeke ongekho. Sasile emzini khona. Futhi ndiyaqonda umama kanjani wayeza ngitshaya kakhulu uSathane ngalomini. Yamnandi into. Uyaba uyabu 12 uzawufakwa impama. Holy Ghost mbamba. Makasen jonge izinto Thixo. Yazi ba uSathane indlela waye entertained ngayo. Kawufunde mama wabantu awutendintwela. Isithunywa sikaSathana ukuze sindintlithe ukuze ndingaziphakamisi ngokungaphezulu. Ndayibongoza kathathu inkosi ngaso isithunywa eso. Ndicela ukunibonisa bazalwane. Akekho umuntu ongadlulanga kula verse ngoku ikhona. Wonke umuntu usifuna ukususwa. Kanti bakwamela ngixayekile ngifuna ukususwa. Ngoku Thixo ususe lento. Awususe izinto ngoku ikhona ya verse. Because it's difficult to just believe. Yabona ke Thixo mina ungithumile. Andizuma phambi kwabantu mina ndinoviko endilwazi balo kaSathane. Ngicela ngosuse lento. Uthi wayenza kangapi? Kathathu. Wayenza? Ndayibongoza kathathu inkosi. Thixo ise uthunywa umuntu. Alright. Yathini inkosi? Ngifuna ukuba yathini inkosi ngoba andizileke izinto zenu ezininzi itsho. Ithe yona kum ubabalo lwam lukwanele kuba amandla am azalisekiswa ekuswelekeni kwamandla. Ucinga wena uPawulos wayecinga xa kususwa le thorn enyameni wayecinga xa kususwa elilifa then uzoba powerful because uzobe ngenanto emhluphayo. Wathi uThixo ikhona into ezakuhlupha ipride. Khona into ezakuhlupha. Kaloku wena Paulos awufani nabanye abazalwane kulo area yakho. Wena usuka kwi-headquarters of heaven. Ake ndikuxele ngoPaulos. uPaulos ngexesha kuthethwa naye kanje usuka kwiNew Jerusalem, usuka kwicastle or usuka kwizulu lesithathu, the abode of our heavenly Father. Usuka emeetingini noThixo umdali wezulu wamazulu nehlabathi. uPaulos usuka ekubazini noGabriel ngosini bathi wabuyiswa weziswa apha emhlabeni. Andiyazi ba anikaqondi uba ndiyaphi. Amen. Then njengebuya into esele kuPaulos angayazi uPaulos eyaziwa nguThixo ngeba uPaulos uyawubrega uyawuzigabisa ngezi zibonakaliso. Amen.
ilahleke injongo kaThixo kuPawulos. uThixo wambekela itrap into ezamane imkhumbuza uba ekugqibeleni you are a frail human being. Ekugqibeleni ungumuntu. Amen. Uthi uThixo ukuzinto zami ndizifake kuwe. Ukhona nimamelena njani? Amen. Ukuzinto zami ndizifake kuwe ozaziyo. Zingakuchabalalisi. Makube khona into ezakugcina uziva uweak. Because ngelixesha wena uziva uweak. Kungelixesha kum unamandla. Hallelujah. Hallelujah. Awunamandla kuwe kodwa kum unamandla. Abesethi uPawulos ngakho ke ndenelisekile. Waqhubeka. Kungoko ndikholisweyo kukuswela amandla. Hayibo. Kuphathwa kakubi. Hayibo. Zingxakeko. Ewe. Zintshutshiso. Zingxinano. Ngenxa kaKristu. Uyasithi isizathu? Ngenxa kaKristu. Yes. Kuba xa sukuba ndiswele amandla, kuxa ndinamandla. Qabile. Ufuna ukuthina nje kule ndawo. Ubabalo lugcina nasezimbandezelweni. Lugcina nasenhluphekweni. Lugcina nasendlaleni. Uba kunento engasoze kushiye. Lubabalo lukaThixo. Thank you. Uba kunento engasoze kushiye. Ebunzimeni. Amen. Ebunzimeni. Fika ubaba. Nokuba lufika lusebenza. So ungakhathazeki. The grace of God is there with you. Kodwa funeka uyirealize. Ndiyithishela ngokuba uyiqonde. Ungathi ucinga uwedwa, awedwa. Ubabalo lukaThixo lunawe. Amen. Ubabalo lukaThixo lunabani na? Lunawe. Ndithi mina enhluphekweni, ndithi entshutshisweni, ndithi ekusweleni, ikhona into ongashoti ngayo. The grace of God. Akhathazeki. The last verse in Shalebans. My favorite. Romans chapter 6 verse 14. Or I should say one of my favorite. Kuba isono asikuniphatha ngabukhosi. Kuba aniphansi komthetho, niphansi kobabalo. Yo. Niyayiva le verse bazana? Kuba isono. Yavela indaba yesono kubantu beGrace. Kwavelani bathandeka? Kuthiwa xa uphansi kobabalo, nansi itest. Awungeke ulawule isisono. Bathini ka abahlele esonweni ngenxa yobabalo? Cela siyobabuza masihambeni. Xa uphansi bendithe izolo. Abantu babini apha emhlabeni. Ngabakholwayo nabangakholwa. Namhlanje ndithi orhulumente babini ngomthetho ngobabalo, no in between. And xa ndithetha umthetho ke ndicela ukuxelela inyana ndithethi nge-10 commandments, ndithetha ngayo yi-613. Ndiyoyika ukuya kwivesi engasentla ngoba izafuna ndishumayele kanti khathele nam. Kodwa ngenzeka mhlawumbi ukukhathala kwami kukuzaliseka kwamandla. Kwazi bani? Kwazi bani? Uyathatha le point. Ubabalo ngamandla okoyisa isono.
ubabalo ngamandla okoyisa isono. Ubufuna ukunqoba isono, ngenela ubabalweni. Ngoba bonke abaphansi kobabalo bayasoyisa isono. Xa ndithi isono, nditsho amandla esono, the power of sin, that which is against us. Bona yangoku ngcono ndiyeke nje yabo kodwa uqale enye into mandivale ngale note. Xa usindisiwe, ithi amen bondikazi, Amen. akukho mvelo yasono kuwe. Ngeke usindiswe phinde kuhlala uSathane kuwe, ayikho loo. Kodwa into ekuhluphayo ngoku ngamandla yi-influence. Ngoba isona asimkanga ehlabathini sigcwele i-influence yaso. Kuthiwa ke ngoxa uphansi kobabalo, i-influence yesono ngeke ikulawule. Impembelelo yesono, ifuthe lesono ngeke likulawule. Uzothi uphakathi kwabantu behlele ezonweni ube ukhavati. Yes. Amen. Hayi kuyothi uhlala nabazalwane abasithandayo isono ungasenzi wena, because impembelelo yaso, ifuthe laso, amandla aso akanamandla kuwe, ngoba uphansi kwalento enamandla kuso. Hey. Bathi sebekubalise yazi abantu abasindisiwe. Abantu abasindisiwe thina esibaziyo bayenza into ongafuna ukuyenza wena, uthi bona ujobo nalo. So kuba kuyabonakala ke mnganami ba ufuna nyani ndibenzele lento abayenzayo, thatha indawo yami ubenzele. Nivela la? Because ethetha ngolhlobo ufuna nawe ukhothame wenze lento yaba abantu abasindisiweyo athi bayayenza besindisiwe. Amen. Mhlawumbi nawe uyabazi, kodwa uba ubathanda olohlobo makabenzele. Akukho ukungamelwana. Kodwa into ebangela ukuba ndingayenzi lento, into ebangela ukuba ndingayithethi lento, into ebangela ukuba ndingadebate kule area, it is because the power that is in me overcomes the power of doing thus and so. Lento andiyenzi kuba kutheni. Ziphi into zamakhathatha amushumayela jonga ngilahlela into zankonansi ngivumela susa ikamera. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Ni delete xa ni edit la ndawo ethi susa ikamera wena. So ngihambe road lapho ndisi. Edit out. Uba yeza ovela kwe reels. Jongo kodwa ndihamba khehle nento apha ediliza ububi. La stress wambe ngicimba ububi zakuthini. Banokuhamba nomuntu osebenzisa amayeza. Umuntu osebenzisa amayeza usinda kanjani? Ne-weight ethile nevumba elithile ke on top of that. Kodwa uyeva kunomnye umoyo la noma kuseteksini, kunomnye umoyo la bakwangena eteksini kukhona unanzini uxa ungena xhone sithubeleni ngokukhawuleza. Hey ngoba ngoku kungene amanye amandla andithetha amandla obusenzisa. Oh ngoba vele isenzisa abantu abasindisiwe uthengele eteksini sethi Jesus ufuna ukwaziwa uba usindisiwe. Yeke lento man is-introduce, yeke lento ayifuna ukuncediswa iyazenzela.
wami wewe. Njengoba sicela indwendwe sizobulisa. Entandaziwe. Mina ke ngumfundisi umqweno. Umfundisi. Lento iyakwazi to tell others this is the teacher of the word. Iyakwazi iyasithethela igrace yaku-introduce. Iyakwazisa igrace uba ngubani lohamba phaya, kubani lophakathi kwethu namhlanje, kubani losebenza naye kule family namhlanje. Iyazazisa igrace uba this is mine and iline yakhe yile, ungakhange uvule umlomo. That is why the great teacher Jesus Christ zange anxibe ingubo zobufundisi, but wherever enyathela khona, hallelujah, bathi umfundisi, hallelujah, kodwa ngazange azinxibe ingubo. Angeke ma, hallelujah. Hey. As companhias atrás de